Oke, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini latihan di lapangan Gulbung. Spesial tuh door to door express. Bâdâ, bâdâ bânnya'. Ya, ya, sè, sè. Budin, Budin, Budin kadâ'. Oh, sè cobel. Dimma sè cobel rèya? Dimma ma' ta' nyambi tok-atokka? Tok-atok ma' ta' nyambi. Apa? Cora' ta' biyasa dâgghu' sè budi jiyâ. Bo. Aduh, pentil. Ada. Ini yang gue anu ini. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sampai buru tuli buru, sampai mikir tuli mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.